Паян Чӑваш Ен тӗп хулинче Юлия Чичеринӑн ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗ иртӗ. Тупӑшӑн пӗр пайне Донецк Республикинче аманнӑ ачасене сыватма ярӗҫ. Раҫҫейри паллӑ юрӑҫ Шупашкарти реабилитаци центрӗнче пулчӗ. Унта хирӗҫ турра шар курнӑ ачасене сиплеҫҫӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнче паян Донецк Республикинчи икӗ ача сывлӑхне ҫирӗплетет. Пур кунта унти 12 ача реабилитаци тухнӑ. Центрти ачасенчен чылайӑшӗ тухса ҫӳреймест, килте ларать. Ҫавӑнпа та кунта иртекен мероприятисем, унтан та ытла Раҫҫей юрӑҫи килни вӗсемшӗн пысӑк уяв. Пирӗн центра пысӑк ҫынсем килни манӑн ачашӑн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Вӑл артистсем пекех хӑйне сцена ҫинче тытма тӑрӑшать. Ҫав ҫынсемпе тӗл пулни вӑл вӗсене пулӑшать хӑйсен хевтесӗрлӗхне ҫӗнтерсе пыма. Вӗсем те кам та пулин, кам ӳкерме пуҫлать, кам юрлама пуҫлать, вӗсем те хӑйсене кирлӗ туйӑмпа пурӑнаҫҫӗ. Ҫакна ачасем ҫийӗнчех ҫирӗплетеҫҫӗ, сцена ҫине тухса пултарулӑхне кӑтартма пуҫлаҫҫӗ. Юлия Чичерина вӗсене ӑшӑ сӑмахпа ҫеҫ мар, хӑйӗн юррине парнелесе те хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Валерий Резюков.